Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu aláikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Añí Mufid Sarkani. Aijja 13 tarík Jun 2026. Aijja dinor roibar. Onorár muúntu Arkanor bútore Kunajan cóoror mazé de asé, militarir torfóttun de asé bagi parti ókkolor uore hámla goríyaré fañs zon foijjonto bagi parti ókkolor moot óiye de, aró háñt zon foijjonto awam sibiliyan ókkol gáil óiye hoódde, inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé Bangladecór zibá ehón fodán montiri asé Mistar Tarikur Rohman, híba de asé aijja dinor mazé Koksbazar sófor goijjé de, Rohingya koumor hálot obostare saibó de, yíanolla buliyaré Rohingya koumore Bangladecór muhajir refuji kempottún baáire no zaibolla buliyaré elan ókkol goijjé de, inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé Busidongor mazé musolman ókkolore de asé din bo din Mog bagi ókkolor torfóttun misá propaganda elzam ókkol lagai baade thiañ foicá ókkol gunári lor, thiañ di no faredde óile maiddór ókkol gorédde, inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé ziín niki Rohingya koumor kessú kessú manúic ókkol ehón foijjonto Mog bagi ókkolor sáñt dedde, ítarare de asé sáñt no dibolla buliyaré Rohingya koumor ziín niki murubbi ekram, ulama ekram ókkol asé, ítarar torfóttun de asé aros ókkol gorédde, inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi hás gorí de asé foila cúrur mazé Kunajan cóoror mazé aijja de asé bínna 7:30 baze de asé militarir torfóttun de asé bagi parti ókkol táke de héndilla zagar mazé gáñthi ókkolor mazé de asé hámla ókkol gorónor zoriya, ottí ze pilin ókkol zai zai bum ókkol maronor zoriya de asé fañs zon foijjonto bagi parti ókkolor moot óiye hén hoiyaré de asé militari kaunsilor torfóttun leikké de dahá zar. Toi hás gorí de asé militari kaunsilor torfóttun Kunajan cóoror mazé de asé yíanottún hoyek din lagatar mazé háwaiya hámla ókkol boro boro de asé lonc ókkol maronor zoriya de asé beca beci awam pablik ókkol gáil óiye, awam pablik ókkol gáil óiye de kiyólla hén óile hítara de asé Mog bagi ókkolor fúañti sáñt de, ar bagi parti ókkolor fúañti de asé tará solasol goré, ziín awam pablik ókkol asé, héndilla manúic ókkol de asé gáil óiye de hén hoiyaré militari kaunsilor torfóttun leikké de dahá zar. Ziín niki manúic gáil óiye de ar moijjé de asé, híin de asé bagi parti ókkolore de asé furafuri sáñt de héndilla manúic, bagi parti ókkolle taaluk táke de héndilla manúic de asé militarir bumor hámlar zoriya moijjé de hén hoiyaré militari kaunsilor torfóttun sáf sáf gorí ar de asé leikké de dahá zar. Te hás gorí aijja thaimor mazé Kunajan cóoror mazé de asé zobordos militari loi ar de asé bagi parti loi maramari óiye. Te de asé bagi parti ókkolor torfóttun militari hozon moijjé, militari hozon gáil óiye híyan de asé aijja lekí ar no óiye, militarir torfóttun leikké de bagi parti ókkolor uore hámla gorónor zoriya militarir torfóttun leikké de fañs zon de asé bagi partir moot óiye, ar de asé háñt zon foijjonto de asé awam sibiliyan pablik gáil óiye hén hoiyaré militarir torfóttun sáf gorí ar de asé lekí ar aiccé de dahá zar. Te ehónor thaimor mazé Bormar bútore Arkanor zobinor mazé zobordos lorai soler bagi parti ókkol loi ar de asé militari sorkar loi. Tará tará hótom ói zouk goi, tará de asé Arkanor zobinor mazé miti zaibolla, añára bekkúne Allar hañsé dua gorí. Te aró de asé ziín niki Bangladecór muhajir refuji kempor mazé Rohingya koum bosobas gorédde asé, tarare de asé mazi ókkolor torfóttun, siyasir torfóttun de asé, kempe kempe bolloke bolloke de asé elan gorí diyé de, kempor bútottun de asé baáire no zaibolla buliyaré, zibá niki Mistar Tarikur Rohman ehónor thaimor mazé zibá fodán montiri asé, híba de asé Koksbazar sófor goijjé, Rohingya koumor hálot obostare saibó, ar de asé Koksbazar ziín niki estaniyo bái boin ókkol asé, tarár hálot obostare saibolla buliyaré, zibá Mistar Tarikur Rohman asé, híbar torfóttun aijja dinor mazé de asé sófor óiye hén hoiyaré de asé lekí ar aiccé de dahá zar. Te hás gorí de asé ziín Rohingya koum de asé lamba thaim foijjonto Bangladecór zobinor mazé muhajir refuji kempor mazé ocánti perecanir sáte zibon zabon gorédde asé, tarálla buliyaré de asé Bangladecór sorkaror torfóttun beca beci báfa sinta ókkol gorér hén hoiyaré de asé Bangladecór midiya ókkolor torfóttun de asé lekí ar aiccé de dahá zar. Te hás gorí Rohingya koumolla buliyaré ehónor thaimor mazé Bangladecór sorkaror torfóttun beca beci kucíc mehénnot gorí zar Arkanor zobinor mazé Rohingya koumore foóñsaibolla, ar ebbar de asé nizor hókor mazé, nizor raitor mazé di feçaibolla buliyaré Bangladecór sorkaror torfóttun zodi Rohingya koumolla sóiyi sóiyi gorí ham gorédde óile Rohingya bekkúne de asé Allar hañsé cúkuriya adai gorí, Bangladecór sorkaror manúicoré yó beca beci de asé hítaralla buliyaré Allar hañsé dua gorí. Te hás gorí de asé Bangladecór zibá niki ehón fodán montiri Mistar Tarikur Rohman asé, híbar torfóttun de asé Rohingyar hálot obostare saibó, hál haliyotore saiyaré de asé, híbar torfóttun bála bura zendilla híyan, hondilla zodi honókkan hoiyé edde óile onoráre de asé buzái dibolla, zanai dibolla buliyaré kucíc goríyum. Te aró de asé ziín niki Arkanor zobinor bútore Muslum Rohingya koum bosobas gorédde asé, Mongdur mazé de Busidongor mazé, Busidongor mazé de asé musolman ókkol ziín niki turamura thiañ foicá ola manúic ókkol asé, ziín niki soli firi hái faredde manúic asé, hítarare de asé Mog bagi ókkolor torfóttun zai zai baade honó hosúri sára de asé manúic ókkolore de asé misá zútha elzam ókkol lagai baade thiañ foicá ókkol gunári lor hén hoódde dahá zar. Te hás gorí de asé ehón Arkanor zobinor mazé manúic ókkolottún solafira goittí beca beci muckil ói giyói. Mog bagi ókkolor torfóttun ocánti perecani gorónor zoriya ehónor thaimot foijjonto de asé Mog bagi ókkolor torfóttun héndilla misail zam lagai baade zodi thiañ foicá ókkol gunari lodde óile Arkanor zobinor bútore musolman koumor de asé, Rohingya koumor cánti nai hén hiyóre de asé, beca beci perecani ocántir sáñte de asé zahir gorédde dehá zar. Aró de asé Mog bagi ókkolor torfóttun bodda bodda ful ókkol, biris ókkol banar name de asé manúic ókkolore de asé ocánti gorér, manúic ókkolottún de asé guwor no táke de óile, thiañ foicá no táke de óile, manúic ókkolottún de asé nize bura óile bura, ar de asé juwan óile juwan zaiyóre de asé Mog bagi ókkolor fúañti ham gorí diya forer hén hoódde dehá zar. Te hás gorí Arkanor zobinor bútore kessú manúic ókkole ehón foijjonto Mog bagi ókkol háraf de zani baade, Rohingya koumor ducmon de zani baade, zalem ókkolor fúañti ziín sáñt didde asé, tarálla buliyóre ziín ulamaye keram, murubbiye keram asé Rohingya koumor, hítarar torfóttun beca beci afsus zahir gorér. Añárar koumottún, Rohingya koumottún de asé ehónor thaim mazé ettefak ódde, ettehad ódde thaim. Thaim híba mazé zodi ehón foijjonto musolman ókkole kafer ókkolor gulami gorédde óile, kafer ókkolor jasusi gorédde óile, añára Rohingya koum beca beci de asé ocánti perecanir mazé muhúmti ói táki, ehón kiyóre de asé hoódde dehá zar. Hás gorí de asé ehón foijjonto ze manúic íne ducmon ókkolore, zalem ókkolore de asé modot gorédde, hítarar fúañti sáñt didde asé, tarare de asé Allah pake hedayot nosib goró fán, bekkúne Allar hañsé dua goríyum. Allah pake de asé Rohingya koumor ziín niki sóiyi sóiyi gorí ham gorédde murubbi keram ókkole báfedde musolmanor azadilla Rohingya koumor hók mazé abar wafes aibálla buliyóre tarálla bekkúne Allar hañsé dua goríyum. Toi hás gorí Arkanor zobinor bútore Rohingya koumor ziín sóiyi parti ókkol asé, ARSAr torfóttun de asé ehón Mog bagi ducmon ókkol loi, zalem ókkol loi de asé beca beci fair ókkol, maramari ókkol gorédde dehá zar. Allah pake ducmon ókkolottún, zalem ókkolottún ARSAr báiyaindóre de asé zitaiyóre mumikká baçaiyóre rakón, bekkúne dua goríyum. Hás gorí arekkán fura Rohingya koumore request gorí, añárar koumor bútore zedún niki átiyar de zedún group ókkol, parti ókkol asé, cómoi táite, thaim táite ettefak óiyóre, bekkún bái bái boniyóre platform ekkánot táiyóre Bormare azad goríbolla, Arkanor zobinore hásil goríbolla, fottek uggwá báiyainde Arkanor zobinor bútore zaiyóre lorai goríbo, fight goríbo buli acá gorí. Allah pake añáre yó, onorare yó Rohingya koumolla báfi zaibolla, ziín sóiyi sóiyi gorí ham gorédde asé, tarare sáñt diyóre modot gorí faribólla Allah pake toufik nosib gorouk. Toi añár hotá óilde eddúr, añí Mufid Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.